Alors du coup, j'ai décidé de parler de l'album Twin Fantasy de Car Cité de Rest, euh, qui est un groupe à la base composé uniquement de Will Toledo. C'est un groupe américain. Je vais parler de la version 2011 de l'album, Mirror to Mirror, euh, sachant qu'il y a une deuxième version qui a été produite sur Matador Records en 2018, qui est intitulée, enfin, qui est sous-titrée Face to Face. Mais j'avais plutôt envie de parler de la première sans raison particulière, parce que je la connais un peu mieux. Donc Twin Fantasy, c'est le sixième album de Will Toledo, donc avant qu'il se constitue en groupe. C'est le premier de ses albums qui soit vraiment constitué comme un album, plus que comme un recueil un peu de chansons, voilà, qui est sorti sur Bandcamp, qui a eu un gros succès par la suite. C'est un album de 10 morceaux, et je crois que je vais un peu parler des morceaux les uns après les autres et voir ce que j'ai à dire. Et, et après parler de un peu pourquoi j'aime cet album et ce qui en ressort de manière générale. Du coup, c'est 10 morceaux de longueur très variable, entre, je sais pas, 2-3 minutes et des morceaux de 12 minutes pour les plus longs, je crois. Le premier morceau, c'est My Boy, qui est vraiment une espèce de introduction un peu pierre douce, avec genre plein de reverb, et puis une voix pierre douce et une grosse progression un peu. C'est assez court, mais ça prend son temps, ça introduit un peu à l'univers de l'album, qui est un peu cette espèce de gros câlin pierre triste, un truc un peu comme ça. Le deuxième morceau, c'est Beach Life in Death, qui est un morceau vraiment assez long, de 12 minutes, plus de 12 minutes, 12 minutes et quelques. C'est un morceau peu structuré, du coup très un peu rallongé, euh, avec un son pire saturé et des instrus un peu lointaines, des jeux d'instrus comme ça. C'est de plus en plus pressé et catchy, et sur ce morceau il y a plein de paroles super, enfin que je trouve pire émouvantes et qui sont aussi un peu, enfin il fait vraiment rentrer un peu dans l'univers poétique de l'album plus que dans l'univers musical, parce qu'il y a quand même tout ça dans cet album, toute cette concentration des sujets dont traite Toledo, où il parle de coming out, il parle de de ces questions-là. Il raconte qu'il ramène son boy chez sa mère et lui présente en disant que c'est son frère, enfin voilà, des paroles pire cool, et puis un espèce de mélange entre du spoken word et puis des pires cris, des chants, et puis c'est un morceau un peu maladroit, mais aussi par son manque de structure, et puis qui, je trouve, ouais, vraiment rentrer un peu dans cet univers un peu incertain et intime et beau de cet album. Après, le troisième morceau, c'est Stop Smoking, qui est un morceau super court et vraiment chou, dont le thème va revenir dans un autre morceau plus tard. C'est un morceau un peu genre simple et catchy. Sober to Death, qui est le quatrième morceau, qui est le plus classiquement structuré. Il y a vraiment genre cette structure couplet-refrain assez basique. Du coup, c'est aussi un morceau qui est peut-être plus facile à écouter. Enfin, ouais, c'est peut-être plus facile de rentrer dedans. Avec de nouveau un peu des punchlines de pop bien développées, comme Toledo sait le faire, en mode Good Lives Make Bad Stories. C'est un peu genre une love song de gars un peu immature, mais moins cringe que d'habitude. Mais c'est un peu la force de Toledo d'écrire ce genre de truc. Enfin, c'est clairement des morceaux sur être adolescent et comment c'est dur, et l'amour et tout. Mais il le fait d'une façon ouais, qui marche, je trouve assez bien, en tout cas pour moi. Après, le cinquième morceau, Nervous Young Inhumans, qui est un morceau assez nerveux. Un pote qui disait que ça ressemblait à un opening d'animé. Il y a beaucoup de superpositions de voix. Il y a un truc un peu genre catchy mais mélancolique, comme dans en fait tout l'album. Il y a ce moment des paroles qui est un peu méta, où il parle de pourquoi il utilise le terme galvanistique, et du coup c'est du spoken word, et puis l'instru elle baisse vachement.
et où il parle de ses thématiques, il explicite ses thématiques, puis en même temps il s'adresse pas à la personne qui l'écoute, mais à la personne pour qui il écrit la chanson. Du coup, il y a toujours un peu ce double niveau qui finit par il y a des paroles où il explique que c'est à ce moment-là qu'en fait il regrette d'avoir écrit la chanson. Donc il y a toujours un peu ce double niveau, genre qui revient hyper beaucoup dans l'écriture. Le 6e morceau, c'est Bodies. C'est de nouveau un morceau assez catchy, avec beaucoup de superpositions de voix, presque un peu litanique dans la façon dont ça se superpose et dont ça se superpose aussi avec un fond un peu plus spoken word. Le 6e morceau, ensuite c'est Cute Things, que personnellement j'aime peut-être un peu moins, mais qui reste super cool, avec un moment un peu Arctic Monkeys au milieu de nulle part, des espèces de pluies de guitare, et voilà. En 8, c'est High to Death, avec la reprise de la mélodie de Sober to Death, dont je parlais tout à l'heure. Qui est un morceau pire chou. Un pote disait aussi que ça lui faisait penser à Cat Power. Enfin, il y a une autre ambiance un peu. Des doubles voix qui sont plus travaillées que sur le reste de l'album. Et qui du coup font un peu détonner le morceau sur le reste. Un travail mélodique assez. Que je trouve plus poussé. Peut-être que sur le reste de l'album. Et puis. Ensuite, il y a Famous Prophet, qui est aussi un morceau assez long. De 10 minutes. Dans lequel la basse prend plus de place que sur le reste de l'album. Ou en tout cas, les guitares prennent moins de place, du coup on a plus la place pour la basse. Du coup le texte aussi est plus mis en avant, c'est un morceau qui est plus aéré que les autres sur cet album, et en tout cas en comparaison. Et puis le dernier morceau, Twin Fantasy, entre parenthèses Those Boys, qui est de nouveau un morceau vraiment ouvertement mélancolique, avec une addition de synthé qui, sauf erreur, revient pas trop. En tout cas, c'est pas vraiment un thème de l'album, qui crée aussi ce truc un peu aéré, comme dans le morceau précédent. De nouveau avec des superpositions, des emmêlements de voix un peu. Et puis un texte de conclusion un peu pessimiste, mais voilà. Puis de nouveau un peu litanique et de nouveau assez axé en fait sur le texte. Du coup, pour moi, de manière générale, ce qui ressort de cet album, c'est vraiment cette espèce de jeu entre le fait de produire un objet d'art public et le fait de pas du tout s'adresser à son public. Et je trouve que Toledo, il le fait d'une façon quand même passablement différente de ce que j'ai pu voir dans d'autres songwriting ailleurs, notamment en s'adressant pendant quasiment tout l'album à la même personne. Donc c'est vraiment un album qui est très suivi et qui retrace un peu les complexités relationnelles que peut avoir un jeune mec homosexuel, pas forcément out, pire sensible, tout ça. Je pense que une des forces de Toledo, c'est clairement dans l'écriture des paroles, et que je trouve plus intéressant sur cet album que sur d'autres. C'est des commentaires qui ont déjà été faits, mais j'ai beaucoup plus d'affection pour l'écriture de ces paroles-là et la façon dont ils traitent les sujets notamment d'anxiété, dépression, etc. sur cet album que sur, par exemple, Sins of Denial. Mais ça, c'est assez personnel. Mais c'est vraiment un album qui est à la fois genre pire dense et pire aéré, et puis qui donne l'impression d'écouter le journal intime de quelqu'un un peu. Ce qui est quand même un truc que j'aime beaucoup, et puis que j'aime beaucoup au sens où c'est à la fois sincère, mais c'est aussi assez drôle, et parfois plein de second degré, et de travail un peu sur son propre contenu, et de critique de son propre contenu. En vrai, je pense que ce genre de discours dans la pop, ils sont importants, au sens où ça reste c'est de la musique de mecs cis blancs, c'est clair, mais il y a un discours sur la sensibilité. Bon, il y a un discours sur l'homosexualité, ce qui est toujours bienvenu. Il y a un discours sur la sensibilité et sur les troubles mentaux, et sur plein de sujets qui, à mon sens, et à ce que j'ai pu en discuter avec des mecs cis, construit
des formes de masculinité qui sont peut-être un peu différentes d'une hégémonie, ou en tout cas sont dissidentes. Ouais, ça crée quand même, d'avoir ce genre d'objet-là dans la pop culture, ça peut clairement porter à des constructions de masculinité qui sont dissidentes de l'hégémonie, et ça c'est toujours cool. Euh, Après, est-ce que c'est la meilleure manière de le faire? Je sais pas, mais en vrai, je trouve chouette, et ben, je sais pas, c'est pas mon expérience que d'avoir une sociabilisation de mexisme, mais l'idée d'avoir comme répertoire un mec qui écrit des chansons d'amour pour son boy, et en parlant d'addiction et du fait de se sentir complètement inadapté socialement, euh, j'ai l'impression que ça, ça peut permettre de s'attacher à un truc émotionnel qui est pas genre un rabbit hole, et puis c'est cool. Après, les traitements de questions de maladie mentale, elles sont... Enfin, ça se questionne beaucoup. Mais je pense qu'en tant que mec ado, mal dans sa peau, ça a l'air de pouvoir apporter des trucs un peu plus cool que d'autres modèles existants. Et puis surtout, ça s'adresse à des mecs, ce qui est quand même genre passablement rare en termes de mecs dans la pop culture qui s'adressent à des meufs à travers un filtre de culture du viol en général. Donc bon point sur les thématiques. Je trouve plutôt cool que ce mec existe quelque part, même si ça reste un public hyper ciblé. Et pas forcément volontairement, mais genre le fait est que voilà, enfin le fan club de Will Toledo, c'est des jeunes mecs cis blancs. Euh, mais voilà, ça ouvre cette porte-là. Puis, je sais pas, je trouve ça un peu cool. Après, en termes vraiment de son, bon, de mon point de vue, Toledo, c'est quand même quelqu'un qui, enfin, voilà, il a 5 albums produits en très peu de temps derrière lui euh, pour vraiment travailler sa composition. Et puis, sur cet album, enfin, j'ai l'impression qu'il y a vraiment quelque chose qui, enfin, c'est bon, enfin, il gère le truc. En termes de compo, après, bah, il n'est pas encore signé sur une major, du coup, le son est quand même assez particulier, assez brut. Moi, c'est un parti pris que j'aime beaucoup. Enfin, un parti pris ou pas, c'est pas forcément volontaire, mais c'est peut-être une des raisons pour lesquelles j'ai passablement d'affection pour cette version-là. Ce qui veut pas dire que j'aime pas la version de 2018, mais j'ai beaucoup d'affection pour ce côté un peu crade, particulièrement pour le son du drum kit, enfin pour le drum kit qui est hyper réduit, et ce son un peu, enfin genre ce mix qui vaut pas grand chose, et puis la saturation quasi permanente des guitares, que en tout cas ouais, moi j'aime beaucoup le travail sur les voix, je trouve vraiment cool, avec beaucoup de superpositions, de réponses, de, de changements de style un peu pour un one man band. C'est un truc que je trouve vraiment cool de faire autant de travail là-dessus. C'est un élément central de ce groupe-là. C'est en tout cas quelque chose que j'apprécie. La basse reste vraiment un support, ce qui, moi, parfois me frustre un peu. Je pense pas que ce soit le point fort de ce groupe. Il y a des apparitions, des moments où elle ressort, mais elle est plutôt genre, un peu perdue dans le mix, et puis voilà, c'est pas forcément le but non plus dans ce genre de style. Enfin, ça me dérange pas particulièrement, mais c'est vrai que voilà. Et puis ouais, bah globalement, c'est un mix qui est rigolo, que moi j'apprécie. Pas mal, en fait, dans sa multiplicité, un peu, enfin, dans le fait qu'il y ait plein de trucs qui se passent, mais que ça garde une cohérence. Pour moi, c'est un album qui est hyper cohérent. C'est quelque chose que j'aime beaucoup, de pouvoir avoir un peu cette impression d'écouter un truc de A à Z. Et je trouve très difficile de le faire quand on a des partis pris de composition qui peuvent être aussi différents, aussi des longueurs de morceaux aussi différentes. Et je trouve cool, il y a un ou deux morceaux qui, je trouve, s'intègrent moins bien à l'ensemble, mais de manière générale,
ça reste un album que je trouve vraiment cool en tant que tout artistique. La pochette marche aussi méga bien avec ça. Enfin, c'est probablement un de mes artworks préférés. Il a été fait par Toledo lui-même, et puis je trouve que la pochette est hyper parlante aussi sur ce que veut dire l'album. Et voilà, je finirai par la remarque d'un ami avec qui je parlais de cet album, qui a dit que c'était un album qui réchauffe quand il fait froid, plutôt qu'un album qui rafraîchit quand il fait chaud. Et je pense qu'il a tout à fait raison.